Uphathi two-way testimony kaBrigadier Julius Mkhwanazi. So ngizawuzama into yoba ndithi gqwagqwa nje ndithatshe iphathi endingazithatshanga ku-part 1, just ukuthi wonke umuntu abe on par. I-testimony yakhe iye yafocasa more kula memorandum of understanding akathi wayenza, obabudlelwane akathi wabakha between i-EMPD plus i-CAT VIP. Zininzi mos i-allegations akazifaceayo, but nje i-testimony yakhe namhlanje iye yafocasa more. Akagqibanga ke, uyabuya kusasa 8:30 uzawuqala, but akazugqiba because ikhona i-witness esiyilindele kusasa. Uzawuyeka xa kufika yona aphinde ke sizawuxelela into uyawuphinda abuye nini, because Friday kuzabe kubuya uMinister Mchunu. Hayi ke usixelela into yoba ubudlelwane bakhe, ukwazana kwakhe noCat wazana njani, waze wasixelela makukhona apho kwakhona i-city address, kwakuzaba khona ne-city address apho kwathi afake amalungu we-VIP protection. Wascrutinizwa ke ngawo into yoba ubazisa njani abantu ngento oyibona into ibingekho right. Uscrutiniziwe ke, masithetheni ngale memorandum of understanding. Ubuziwe into yoba ubunalo na igunya, unayo i-authority, unazo i-powers na ezoba mawube nale memorandum of understanding oyenzayo. Phantsi koba ke izolo u-city manager usixelele nayo into yoba wayengenazo i-authority okanye i-powers zokwenza loo nto leyo. Uvumile ke into yoba wayengenazongo i-powers zokwenza loo nto leyo. Secondly, uyanxanwa ke ne, uyawasela nje amanzi kakhulu, abile into yoba udinga ukwesula ubuso ngetawula. Ndazi noba utshiswa yimadlanga na. As a result ukhona umuntu endike ndambona nakwi-comment section ebuza into yoba makusike kuziswe iJoJo tank okanye ithini into na. So ayawaselile amanzi ene eba nento efuna idla ngasese ke. Hayi ke bamscrutinize ke ngayo. So xa kusandukuye sascrutinize malunga nale memorandum of understanding apho kuyo mosi kukhona apho isixela khona into yoba i-CAT VIP izawufumana ntoni, bese in exchange uba i-EMPD izawufumana ntoni. So i-CAT enye yezinto ke, i-CAT VIP yayiza donate ngemoto apha kwa-EMPD. Phofu xa uthi uyayijonga nje it's doing all these things at a loss, but according to uJulius Mkhwanazi uthi in exchange yayizindlela yayo yokuzimaketa i-CAT VIP uba izise inoba imoto zayo nani, because xa uthi uyayijonga ayibonakali ncam into yoba i-CAT VIP ngendlela bathetha ngayo yayizafumana ntoni yona in exchange. So kwaba kokudonethwa kwezi moto ke. So ke kwaphicothwa umcimbi we-letter of intent, khona apha esithi khona i-signature zakhe uzifojiwe, eyakhe i-signature inentloko enkulu Wilili Welele, but nje kwaphicothwa lo mcimbi wezimoto. Ezimoto ngokwazi kwethu, ngokuva kwethu, bafuna ukustika kwinto engathi zaziyi-4, but kula maphepha la akhona ikhona into engathi zaziyi-7. Zibiziwe ke ziyimoto zikanokutsho BMW, Mercedes Benz, apho i-VW Golf nehem. Hayi ke wabuza ke ngoku sesithemba siqaba siphicothe yona lo mcimbi. Uyabuzwa ke ngoku ngabo commissioner into yoba inhloso yalule bubudlelwane, especially obu-risky bunje, because izinto zaziza kwenziwa yile CAT VIP zizinto, it's more of mna nje ndingufezi ndibe nogunya lokwenza into zasesiphoyiseni, because yayibapha igunya loba bazayobopha nokubopha, bazaba involved kuma-operations e-EMPD, ama-traffic cop. So bamscrutinize ngento efana naleyo. Hayi ke phantsi kwalo mcimbi wemoto uyambuza ke ngoku ucommissioner balo into yoba okay, asithethe ngezimoto. Ezimoto number 1 azange zifike, siyavumelana ndithi kutheni ezimoto zaregisterwa as if zeze-EMPD? Kungani zaregisterwa? Kwakutheni zingalindi into yoba mazifike ezimoto zibe zizaregisterwa? Kutheni zizaregisterwa kukuthi ezimoto zazi collection kaCat? Ufuna usixelela uba zazi kwi-collection kaCat Matlala pha kwakhe or apha kwi-business premises apho zazihlala khona kwakunemoto ezivela ingathi zenza kwa-EMPD? Ufuna ukusixelela into yoba ezi moto bezithi xa zihamba apha endleleni xa zimiswa zivele ngongathi zeze-EMPD? Ufuna ukusixelela into yoba ezi moto uba ngaba bukhona ubugebengu ezezaba yi-part and parcel yazo
zimoto ze-EMPD kungani zingazange ziregisterwe after zifikile ke uba ngabazazi zafika ezimoto. So bazamile nje ukumfaka ekhoneni ngento efana naleyo ngomcimbi wezimoto ezi. So iscrutiniziwe nje kakhulu into nokwenza ne-Cat VIP. The only thing akayiphika uvumile kwelo cala, the only thing akayiphikayo ngomcimbi we-blue light uba yena akazange a-installe i-blue lights emotweni zika-Cat. Hayibo mamelani, kufuna uku-understand ba yinto lento eyikwenza ba ufune obobudlelwane obungaka nale Cat wawupresswa yintoni. Hayibo niphi encoma uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Uthi wathi xa kexelelwa ngala Cat VIP wafumana into ba kunalamadoda e-special task force atrainwe yi-special task force, waze wakhumbula into ba uke wadibana nezinye ze-videos. Ndiyayazi ke nami lo video eka-General Nhlanhla Mkhwanazi apho wayethetha khona into ba babhizi batrainana nabantu in a very costly manner, because it's about 1.1 million ukutraina aba-members ze-special task force bajike oKhethi babathathe. So nje ungumuntu akamaziyo waze wazisondeza ke into ba nomnye wesinyazi zakhe ubrigadier ngumuntu wayesuka beke imember ye-special task force. So unalo uthando le-special task force. As a result yena self ngomlomo wakhe uchilo wathi noba kungathethwa ukuthini zikhona nje izinto omele zinconywe kwela cala le-SAPS. Elithetha kamnandi ngabani? ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Phofu kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ubopha kwalapha emakhazini yena akanaxesha lokudlala. Hayi ke siphume apho kwi-allegations zakhe, because I only have 10 minutes. Kwi-allegations zakhe ne ubrigadier njoba nisitsho nisithi akazithathanga ncam ke kwadwelwa apha, but uye wasithatha wasibeka mhla ke ngoku efowunelwa sezikhona leyo seyivelile yonke lento. Mhla efowunelwa kuthiwa makeze ezi-ofisini zase-IP uthe xa kefika bafike bamchazela bandoda sinamacala ajongene nawe aso abalwa ke. Ubani wakhumbula mosi ayefaka i-precious stones, efaka i-kidnapping amacala khona, afaka o-hijacking, afaka ukutshontshwa kwe-copper cables, afaka into esensitive ke ngoku akaye wayibamba, afaka laa mntu owayeyisuspect lo wasesicaleni laseBrakpan owathi wabulawa. Xa kegqiba kubulawa yaveza into yakhona uba ubrigadier Mjulius Mkhwanazi waba ne-directive akaphisanayo ngayo umthetho, instruction akathi mawuthathwe lo mzimba uyolahlwa. Kuke kwafika i-witness yethu mostly seyithene in as a state witness, akangathi ndeva kusithiwa umuntu owathi mna ndingu-witness uyafihlwa ke ne. So and so and then ndathi minyana thizeni ndafumana ikholi ndabizwa kwathiwa mandize kwi-operation. Kulo operation kwa-end apha kubulawa umntu. Xa kusekubulawe umntu kwathiwa kuzafonela ubrigadier, wafonela ubrigadier Julius Mkhwanazi wafika. Xa kefika waba ne-instruction ethi makathathwe lo mzimba uyolahlwa edamini okanye kwi-mine shaft. Phofu ethethe ejonge yena le witness lena uthi as a result wazibhaqa eneso sidumbu esisezandleni zakhe ehamba eyosilahla engathi ndiva kusithiwa. So uyafika namhlanje ubrigadier usibiza uyibambile ke lonto leyo waze wana amagama athi but I will talk on it, I will talk about it, I will touch on it. So andinawo umdla oba since ezaphinda buye ibe yenye yezinto akazathi athethe ngazo, because uyibambe nje kancinci wayigqitha kuyo. But xa ndisithi lo muntu uyazi incriminator ndithetha into yoba ube nawo amagama athi wafowunelwa ngalamini wayikhumbula xa i-IP members zimxelela ngalento, wakhumbula into yoba hayi man unekhola kake wayifumana phaa kwintatha. Ikholi yakhona waxa ke jonga wafika futhi wayenazo i-miss calls ezisuka kwela cala lo yakho ezaze about 16 ezimxela ngoba kune-successful operation ekwela cala. Ningalibali operation yakhona kwakuyeyani, kwakuye ye-suspect eyayinokwenza ne-stolen goods. Undibuza into yoba i-traffic ama-traffic cop zingenaphi emcimbini okwenza nabantu abatshontshile, because umcimbi wase-SAPS leyo. But ke ngoku uthi yena wafonelwa ngalonto leyo. Mamelani apho incriminator khona phansi kwalo mcimbi woba phofu akarepresentwa yi-legal team. Uthe yena self ngomlomo wakhe wavuka waya apho uthi waspend about 3 or 4 minutes. So andikho sure xa sekeyistopa besekezibona into yoba sekezithathe wazifaka kwi-crime scene okanye ithinto yakhona, but ngomlomo wakhe utshilo into yoba yena wavuka wahamba waya apho waze wathi as a result bakhona ingathi ababanjwa, though maybe bebengabanjelwanga that case,
3 months later xa bebuya babuya sebesithi no kuthiwe baze ba-implicate uBrigadier Julius Mkhwanazi ngamacala kangawenzelanga bamsulele nje ngento kangazenzanga. But nje ndiyarhalela ukumva uba into yoba uzathetha athini especially kulo case leyo, because la case ine-witness, state witness esasi-involved kuloo leyo. So basically nje i-testimony kaBrigadier Mkhwanazi iye yafocasa kwi-memorandum of understanding, akangayiphikanga ke phofu the vehicles that that letter of donation, yes, that you took to Steyn, yes, that you should get them registered. yes. Okay. Now, and I think I understand, I wanted you to clarify that earlier on. You said the registration of those vehicles happened even though the vehicles were with Matala. Yes, they we were did. registered into the EMPD's Yes. books, or whatever that means, Yes. but they remained with Matala. No, not EMPD books. They were registered at cities, the proxy. Okay. Yes. So those we were did register registered them, as, yes. as to become officially on the E-Natis. They became City of Ekurhuleni motor vehicles, Yes. but they were sitting with Matala. Yeah, we have not yet received them. You are correct. You never took them. Yes, Okay. yes, you are correct. So what it means is, for a period, a private entity was sitting with vehicles of the city because they are registered as the city's vehicles. Remember the The process. answer has to be yes. I have to insist. The answer has to be yes. For this process, yes, because we didn't receive them. You see. So, Ket Matala for Ket VIP, for a period, had in its collection of vehicles that were registered in the name of the city. So if they are stopped on the road, that vehicle, if it is checked, would appear on E-Natis, would appear as an EMPD vehicle or city vehicle. Yes, if they're driving, you are correct. You are correct. You are correct. Okay. Yes, yes. And what was the reason for registering them before they were handed over? What was the compelling reason? Because I've bought only one car in my life. I know it gets registered and then it gets handed over to me. Yes, Chris said he's still busy processing. He's still busy with the process. And I was pushing him this fine. I said, no. You mustn't. Process must be followed. You see, he knows the processes and everything. He was still busy. My question is, why were these vehicles not handed over to the municipality, and then when they are under the control of the municipality, when you know what's happening with them, where are they going, what are they being driven for, who's using them, why couldn't that be done, and then registration happens when they are under the control of the municipality? We didn't think of that, you see. You are correct when you say they were under the private with the name of an institution, you see. But we wanted them to be donated when everything is finalized. But what you are raising is true. Driving with the name, but I didn't even ask, are you driving or are you parking them? You see, Do you know what they were used for in the period after they were registered in the name of the city? No, I'm not aware. No. Have you asked Mr. Matala, what did you do with these vehicles in the time that they were still registered with the city? When we communicated, he was asking about the process, but I never asked him, So what are you doing with those vehicles? What? I never asked that. So if those Correctly so. vehicles were involved in criminal activity, sitting there, you have no idea? I think we will, because any vehicle that is detected to a crime, it goes direct to Chris. Chris is able to detect all those You vehicles. don't know. As you sit there, Or me, I don't know. Yes. you have no idea. Yes. And yet you are the official that caused these vehicles to be registered while sitting with a private security company, and you don't, once you have registered them, you don't check what's going on with these vehicles.
No, Commissioner, to be honest, I thought this process is going to be a process of a week or 2 or 3 weeks. I never thought even it's going to have some delays. I thought it's going to be 1, 2, because of the excitement. There's a letter, he said he needs the letter, and then he's going to finalize the process. When I asked him, no, now there's a process that's where I saw it's going to, you see. Why were these vehicles registered back to Mr. Matlala's company from the city? There was noise now. You see, as I've said that. Sorry, there was what? No, as I've said that Rev of Peace, Deputy Chief Rev, went to Chris, according to Chris, and told Chris, you see, and asked about the vehicles and raised all these issues. Then Chris came to, Mr. Mzolo informed me, hey, there's a noise about this process of yours. But Chris told me that Deputy Chief of Police, Rev of Peace, came to him complaining about vehicles and everything, you see. Then there was this disappointment, and he said, no, I don't want stories. But from my side, there was this disappointment and said, no, it's fine, let's cancel this thing. Did the deregistration happen after this story was in the media? The deregistration? Was it, you're saying Mzolo and then Spies. So in the timeline and evidence that we have received, Spies becomes involved because there's a media inquiry, right? So it's in the media. That's why Spies becomes involved for the first time. Yes. And then he makes inquiries with Steyn. So my question is, the deregistration back to Mr. Matlala, it happened because of now the matter is in the media, and Yes. there are now questions about it. Yes, you are correct. It happened because of Deputy Chief Rivers Peace went to Chris, Okay. you see. So, You are somewhere correct. in your evidence, I understood you to say you were finalizing an item to go to council at some point. Did I understand you? Chris was doing that. Yes. It is his responsibility, not us. AMPT doesn't do finalizing of vehicles and everything. And what was going to be submitted? What were you going to ask from the council? No, I don't know. He was doing that. Yeah, he For must the- have